Kia ora mara ko te tātou. Ana ko tāku I tēnei rā ko te Moana me te Ngahere. Kei te rehuiri rani o rani tāne, kei te tekau karaka ki te atu I rei ki te papatano o te rā. Ana ko ahau nei nā kei te korero ahau mo Anadarko ki Whanaro. Kei te hoki hau ki te raka nei nā kaupapa nā te mea I te rawiki maho ake nei nā I whakatakotonia nei nā I te tahi kaipako wā. I te kooti ki te Whanganuiatara. I wetahi kōrero, karekau he hakatai, engari he kōrero mō te EPA, te ropu e kia nei ko te Environment Society, Environmental Protection Authority. Ana ko tetahi anō nā mea he kōrero mō te tari e kia nei ko Maritime New Zealand. Ana ko tēnā tetahi mea hau ki toko anō nei na whakaro nā te mea karekau nā roia mai Greenpeace ana kei te kōrero ahau mō I hai hikaka me oetai. Karekau rātei I tū ake ki te aro ki a Anadarko, engari kaura I aro rātei ki te Environmental Protection Authority nā te mea ki a rātei ko hapa te EPA ina hoki karekau rātei I whakaro mō te tukuna atu o te hinu I wetahi wā kino. Nā reira koutou mā I te kāna ki a ata wanana hia tēnei I runa no I te whakaro mō te kawanatana me nā ture e hanai ana ki te mahi huke kiri rānei I te Moana ko tēnei tetahi manu nui mena he noi kore kei nā tari o te kawanatana e hoa mā he hate pai o tēnei ko piriki tēnei mihi atu te rapea ko te wawataki o hoki ai tata ki te kōrero mo tēnei hai te tekau karakaki a whakarono mai koutou ki wāko anō nei nā kōrero hai tēnaka nei nā wā tēnā koutou